En la actualidad los locales ya están habilitados. Faltan al coordinar algunos detalles para que empiece el funcionamiento. Lo que se está buscando ahora es la parte del sistema, la parte de los software, que se está terminando los detalles con la parte de internet, y ya estarían habilitándose, o sea, empezarían a trabajar a partir de la semana que viene. La verificación técnica va a ser en forma paulatina. Al principio la policía va a hacerlo a nivel informativo y se lo va a instar a la gente que haga la verificación. Va a arrancar con la patente 01, la patente que termine con 1, con el número 1, va a tener este primer mes para hacer la verificación técnica de la moto, y así paulatinamente. 1, 2, ¿sí? En forma correlativa con referencia a los meses. Va a terminar en la 0 en el mes 10, ¿sí? A partir de la fecha de que se da inicio a la verificación técnica. ¿La verificación va a ser exigible en todos los municipios de la provincia? Está exigible en todo el ámbito de la provincia, o sea, todos los municipios van a tener que hacer, todo el vehículo, toda moto que circule por el ámbito de la provincia tiene que tener la verificación técnica de motos. Bien. ¿Sí? ¿Cuáles son los locales que ya están habilitados que van a comenzar a funcionar? Las primeras plantas son Posadas, Oberá, San Vicente y El Dorado. Son las primeras 4 plantas que están habilitadas y que faltan detalles para que empiecen a trabajar. ¿Cuáles serían las direcciones para que ya se vaya agendando? Las direcciones están, la de Oberá está en Avenida Las Américas, es 1386. La de Posadas está en Tamareu 6186, para que se guíen más o menos, es Monseñor de André, Almirante Brown, en esa zona. La de El Dorado está en Alberdi 273. Alberdi es la colectora de Ruta 12. Está más o menos 150 metros de lo que es la rotonda del kilómetro 6 del Dorado. Y la de San Vicente es la calle Sargento Cabral 1545. ¿En cuanto a los costos, cuánto va a salir? Los costos son 135 para motos de 125, menor de 125, y de 230 para las que son mayor a 125. Tiene es la misma característica que la verificación técnica, la revisión técnica obligatoria para los vehículos. O sea, corresponde el secuestro del vehículo. En los primeros tiempos va a ser más que nada informativo. Se va a elaborar un acta para intimar a la persona a hacer la verificación técnica. A diferencia de los autos, van a tener que verificarlo a partir de 0 kilómetros inclusive. O sea, no van a tener un año de vigencia. El detalle es que muchos de los motovehículos se arman en la concesionaria que los venden. Entonces, para certificar que está bien armado y que reúne todas las condiciones, va a ser a partir de 0 kilómetros. Una vez salido de la agencia ya tiene que tener la verificación técnica obligatoria.